Guys, welcome back. Otro episode di Huma Podcast, Road to VXFC 3. Awe nos tin Garrick No Mercy Bontekoe. Ta bai konta nos over di su MMA career y kiko pa expect dia 27 di juni awo. Prome nos kuminsá tambe mi kier a manda un shout out pa Mexicano Food Truck, sin nan e episode nan aki no por ta posibel. Dus ora bo kabi wak e episode ki, sta nochi, bo no sa unda pa come, pasa El Mexicano. Bon idea, bon idea. Garrick, konta nos, kon bo a kuminsá den e mundu di MMA ki? Bueno, bon tardi guys, anke bai. Bon, e mundu ki eigenlijk mi welo ta ta, ma ku e ku su omo ta, su ruman ta ta train boxing. Ok. Dje nan medio kuminsá. Anto a base ku bira grandi mi tata ta tin un brother di Janel Nicolas, Ok. ta train grappling. Dus mi a kuminsá koki ten 12, 13 aña ta On off, on off. Ok, men bo tin casi 20 aña ta bezig Sí. koki? No, dje bieu esi, Sí, pero osea, sí. 12 aña, osea, Sí. No, 32, 32 tin. awel? 32. Bueno, 20 aña den e deporte on and off. Sí. Anos a conoce bo bo prome fight contra Raymond Rasmijn, segun mi. Esei ta na ki aña? 2015 o 16. Ok, anto kon bo a yega einan na kombiná? Pasobra bo a kuminsá boxing ku grappling apart i despues bo a bai den MMA. Awa, mi tata bezig ta train e tempu e tata rough se tata body body fit mi kasa. Ta usando e cage, anto mi ta kòrda e miliar ta bin puntra mi bo ke bin bringa den un evento. Ok. Toma, net mi tabata bezig ku Nel Nicolas tambe, nos bisa si, bo sa un kos ku mi kier a hasi kaba, dus ta bon ban. Dus prome ke esei bo no tabata train ku un team? No. Bo tabata un train riba bo mes pa bo mes pa keda fit, anto Grappling asina apart bai. i Boxing dus no apart. MMA mes? No, no MMA mes. Dus Nel ta yuda bo ku e grappling? Korekto. Alright. Ok, anto ya, esei mi ta kòrda, esei tabata bo prome fight kon bo gana? Mi a gana ku triangle. Submission, no? Triangle, ok. I despues esei kon bo karera a sigui? Bo a bringa Mi a bringa. kuantu biaha mas? Bo a Si, mi bringa a bringa un afó? biaha mas ku un guy di Aruba, Flanakin. Mi a gana pa knockout prome round. Esei tabata un high kick, no? Si. Ok. Dus toch wel bo ta basta well rounded. Bo tin bo grappling i bo tin bo bo stand up ku esei eigenlijk bo ta konosí p'e. Correcto. Konosé bo p'e esei. Kiko nos por expect dia 27? Kandela. Kandela. Kiko ta bo game plan? Mi mi game plan mi ta all around awoki dus mi ta hopi mas atento di lokual mi ta hasi dus mi prome ta either ta grappling grappling of boxing boxing dis awoki mi ta mi ta hinka mi ku nan hopi mas miho den otro. Kombina tur kos. Mi arsenalnan ta Practicamente cla caba, falta poco tempo pa pelea mes, pero cu mi ta preparando tur cos ta ganando manera mester ta pa e pelea aki. Na press conference bo menciona cu e pelea aki ta nifica hopi pa bo y cu e guy aki a sende un candela bek den Garrick. Kico, kico, e koki ta personal, e koki ta business, kico ta e koki? Bo sa, Personal mi no tin nada contra djel. Ok. Mi ke bati e si, esei si. Pero no ta cu cu bo sa cu mi topia riba ca un Ah, tin camina algo algo ta ta pasa, pasa, sè. no, e no ta pasa. E profesional e ta kere, Correcto, pero sè. correcto. Dis cu dia nos drenta den e cage dia 27 mi ta stop te ora e cabes ta bati abou. Ok. Esei Bo sa ta teammates tambe. Un Esei tempo, ta sè. Esei, esei esei tin e tambe koti ki si, hot awor si, aki. correcto. Nos ta teammates. Ok, ok, ok. No a gusta con e cu a bay entre nos, pero osea, e ta loke ta, dia 27 nos nos ta haya chance pa regel loke nos tin cu regel. Ok. Pero ora bo ta teammates, manera bay ki spark e con e cabo, bo sa ongeveer mas o menos, bo tin Ba un feeling expect, di ken ta sí. manera esta li. Sí. Sí? Sí. Ok, ok. Nos tur dos sa kita aki. Pero ya hopi tempo pasa tambe caba, dus bo Sí, sa. sí, pero Sí, tin sí, sí. tin cierto conan cu Sí. bo por drecha y tin cierto conan cu bo either bo ta nace cu nele Correcto. o bo no tine. Ah, ta bon, sí. Awor di fight nan ku bo menshoná awor, ki ta manera un fight ku bo disa manera, no, esaki ta mi favorite fight? Den. Di bo mes, no? Osea, mi tata ku, mi por bisa esun ku mi bringa ku Paul prome biaha, so mi tata no 100% mi men, pero mi a dediká pa e pelea. Esun ku Flanikin tambe, pero mi tata hopi nobato. Tin poko peleanan afó tambe ku bringa na Merka, ku a bai full round tan, ya, lastima mi no tata dediká manera mester ta pa e peleanan. So tin traha, tin ku hasi otro konan, pero si si bo haña mi full dediká ruman, bo full un otro monster. Bo kabe menshoná algennan, hopi hende ku ta wak e spòrt no ta komprondé kiko bo ke men ke esei, full dediká i no full dediká. Kon abo ta wak esei òf kon bo por splika e hende ku ta tende manera Ey, kiko ke men por un gaita full dediká bueno den un camp? Ami ta un tata di dos yu. Ok. Dus mi yunan mester nan konan, nan mester nan tempu, nan mi tin ku traha, mi tin zòrg pa tur kou kana manera bo sa. Sí, anan promé lugar. Correcto. Sí. Dus mi no por duna 100% den un deporte, kitando, manera por ehempel, pa nan ser nan mi responsabilidad. Ah. Entonces, Unless e deporte ta manera cover, manera. Correcto, y na Aruba e no ta. Sí, sí, sí. E koki denter nos ta haci pa un hobby, mi no ta gana nada cu e deporte aki, ta dici so ya, mi gusta bringa. Sí. Un de love for bringa mi se comienza. Sí, koi ta di mi tata ta. Ok. Koi di De onde familia? Sí, Sí. tem na mucho Ok, mi ok. wak koi ta, bo sabi dan ya, te gai ke. Door di djeba ayer. Sí. E ora ei, sea, ki mas bo por konta nos ora ki bo training camp of bo kambia di team, p'esei bo no ta teammate ku Jandrick mas, kon ta bayendo ku esei, ku switch i kuantu tempu bo tin ta training nan? Bon, e train kinana mi tin 20, 20 mi kisa mi ta bisa train na. Seis aña na Sí. State Fit. Pero bos mane ya, bisa o no, no mi tei con tur cada tanto, pero mi no ta preparando pa pelea door di con nan cu no tin cu regel. Sí. Pero ya, pe fight ki mi a cuminsa di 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 november, cuminsa echt dedica, mi ta Bouw bay je op, sí. bouw je op, pasobra mi no ta ta kier pe dis yega e 12 siman Anto anterior ora mi ta bo ta core cuminsa, prepara, correcto. mane cu normal ta haci. Ya. Di se biaha mi ta dedica, mi ta disciplina, mi ta zorg come bon, mi ta bay mi gym, mi ta haci mi, bo sa? Strength and conditioning, Strength tur cos conditioning, rond di, cu tin rond di bringamento, apart di Correcto, bringamento. y mi ta base di schedule mi con nan mane mester ta, y mi tin un bon cooperacion na cas tambe cu, bo sa, mi mama, mi tatanan, nan ta coopera cu mi yunan ora mester. Pa bo por haci bo Correcto. training tambe. Ja. Dus mi ta sinti sigur sigur sa ki ta mi version di mi mes. Ku ta bai show up. Ya, mester tambe, bia aki bo ta bringando pa un faha. Correcto. Dus prome bia ku bo ta bringa sinku, si e pelea bai sinku Bai round. sinku round. Pelea ta bai sinku round? No. E pelea no ta bai sinku round. Pasobra tin dia di guera e kaba, pelea no ta bai sinku round. Mi ta bin pa bringa, ruman. Mi no mèdra unda ke bai, mi ta bin pa bringa. Dus ami ke pa bai tur e round ei. Sí. I mi ta duda, ami tin e kondishon pa yega einan. Suave, suave. Awor ki Ok. kaba. Suave suave, pero e presion ku ta bai bini, p'esei nos ta dediká di trempan, paso mi ta bai bin pa pone presion. Ok. Kiko e faha di aki ta bai nifiká pa bo? Pa bo Hopi, manera? e ta nifiká hopi pa mi, brother. Di, mi yega bringa pa faha na 2019. Ok. Pero mi yu homber nase net dos dia prome, entonces. Ok. Tanti ki kansá, pelea kambia, yen ku a pasa promé ku mi por a bringa i e ku no bai manera mi ta ta ke. Ok. Entonces dia di e ku ora mi yu homber ta wak mi manera mi tin poder di dje ku e faha ku kone, entonces ta keda bisa mi, papi ta e trese faha pa mi no, papi ta e trese faha pa mi no. Entonces el a manera drink dor i mi ta buta, mi ta buta mi brother, pasobra mi ta pura excited, excited pa ora e pelea aki kaba mi dun'e su kola ke bai. Nice, nice. E oki nada bo sa mi tin par di nomber ku mi ta menshoná bo. Bo sa o mi ke bo wak. Ku por ta potential opponent of teammate di bo. Si, ese ora tambe mi ke bo bisa mi dise par di palabra ku ta bini na mente. Ken esei kuminsá? Awor esei kuminsá disi ku VXFC, par di palabra ku ta bini na mente. Bon organisashonnan ta zorg bon pa e atletanan. Ku mi eksperensia todo sobre mi bia mi ta ta injure, ma hera kai afó fe pelea. I nan a zorg tur kos ku dòkter pa yuda mi pa mi por a yega sikiera 70% di lokual mester ta. Dus pa mi ami evento mihó na Aruba. Oke, awor mi ta menshona un par di bringadó kiko ta bini na mente ora mi bisa bo Jandre Cruz. Pollo. Di Jandre Cruz. E ta un poko maduro pero tambe tin su candy tambe. I awor Pacheco. Un ami konosí. Oke. Randon Coleman. Teammates. Alright. Jejo. Ex teammates. Monty. Tambe ta un teammate ainda. Alright. I Miliard. Bon, tempu su tempu e ta ta un di mihónan. Alright, alright. Nou, si e nòmbernan nos kere wak, ki bo ta pensa ora ku nan? Nos a wak, kon ta bisa? DJ tambe tabatin palabra pa bo na e press conference. Sa ki por ta un potential next opponent tambe pasobra bo ta mester weight class. Mi ta kere si bo mester gana su ruman e lo ke sa ke sta bek. Ya la ya la mustra caba kico ta kico. So mi tambe ya tine den e cabes nunca da ta. Mi nunca pensa cu mi ta bringa. Y bo sa ta bringa diferente weight class tambe? No, bon si ami ta bay no mi a bringa shete shete si caba ora a cuminsa mi carera di MMA pero despues mi bay 70 kilo. Awor mi bek na shit shit. Pero kon biba esei ami lo pensa 70 kilo ta mas mane beneficial of tin mas ventaha den 70 kilo of e weight cut ta mucho? Si, e weight cut ta duro. Mi ta kana rond ocho, 86, 84, pa mi bai te 70 e ta tuma hopi no. Ora bo kèp di kuminsá mas promé tambe. Si, anto bo sa e dedikashon no ta ta mane mester ta pa ta na 70. Pero pa bo yega 70 bo ta pera basta so. Si. Bueno si come bon y esey tambe na Aruba ta cuminda ta caro. Si ta go. Si. Manera bo bisa sport ki no ta paga pa bo por tin e lifestyle ey anto si bo ke haci e mes e ta bay tuma hopi y at the end of the day ainda nos no ta eynan cu bo por bisa bo basa cu un carera full time. Correcto, correcto. Dus esey. Awor bo menciona cu VXC ta manera on Aruba of cu ta manera top. Awor si bo menciona manera unda cu ta na mundo, unda abo lo ke bringa of si ta manera un hende cu abo lo ke bringa cune den un manera ki Ta manera stage bo cu ta? dream fight. Sè, dream fight, dream stage, kier ta? Bon, UFC semper ta dream stage. E dream fight mi no worry ken ta, si haña chance di drenta e nana, Esei ta esei ta tur esei ta culminacion tur di tur cos cos. pa. Ok, ok. Bo menciona bo bringa afo pa ki organisacion? M'a bringa pa Titan FC. Ok. Y m'a bringa pa Combat Global. Ok, ok. No, well, un guy cu. Miami. Miami. Tur dos, toch? Si. Florida. Ah, bo tin experiencia internacional, no so e guy ki tambe a cabe bringa afo ultimo, el a gana. Si. Dus, abo cuanto aña bo tin sin bringa? Dos. Dos. Pero. Bo a ke pelea, bo a ke pelea? M'a wak. Kere bo opinion? Be, yo ta muy contento ke laga, sigur Ok. sigur. Sigur sigur y ya, com, como un Opponent. opponent m'a wak hopi buraco. Ok. Pero como un, osea un rubiano, bon rubiano, mi ta feliz ke laga, pasobra sowieso ta nos bandera ta representa. Pero como opponent, m'a wak tur locual mi ta tin mester. Alright. Bo tin Bo tin mas pregunta? Sa cu un otro mane sta li competi pa un trama na wega asina aki, bo dju kis un of e otro. Nos era, como lo prefera gana bo pelea, di knockout of submission? Knockout. Ok. E awor si bo dju kis di bringa cu injury of bo lo pull out? No, semper nos ta bringa cu injury, dus ta nada nobo. Ok, ora bo tin e crowd, bo prefera cu ta grita asi de sordo of ta keto? No, grita asi de sordo, mi ta gusta e chaos, man. Ok, ora ku bo ta saka un pregunta, bo ta preferá train duru tur dia òf brinka kada luna, si bo tin kis? Brinka kada luna. Awor ki bo. E training ta dushi, no? E brinkamentu ta dushi. Awor ki bo ta preferá mas, fama òf rèspèt? Rèspèt. Ki bo ta preferá, brinka riba ka o brinka den cage? Brinka den cage. Awor. Kumbiní mi mas. Awor esaki tambe ta un otro pregunta. Ya tiki hypothetical ki bo lo prefera of bo lo kies train sin coach of train sin training partner? Bo sa, mi lo prefera train cu sin training partner. Bo lo prefera un coach tok pa guia bo? Si, corecto. Y awor e ultimo pregunta, con bo ta prefera full aden of? Wao, bo shon bo wak. Ay, ay, esey ta difícil. No, nice, nice. No, well, bo tin mensahe pa bo fansnan, bo opponent di XFC, esei ta bo chance, esei ta bo camera. Danki Huma Podcast pa tin mi kinanan, sigur sigur mi ta invita pueblo di Aruba completo pa bin dia 27 di juni, bin wak nos ta buta un bon show y mi a pone mucho mi tin mas di bisa cu bo pasobra mi bisa bo tur locual mi kier dis bin bon prepara pasobra mi ta bon prepara. Ke mi habla ke fas. Sigur sigur e fai ta cume dor e cas. Alright guys, esei ta te. Alright. Till next time.